Inkomfa ye-11 yeNUMSA bigaxeleke kumadabi enkundla. Okukuza emva kokuba amalungu anqunyanyiswayo ekhokhelwa ngulowo bengumongameli wesibini uRuth Nhlakotse basa lo mbutho kwinkundla yamatyala yabasebenzi. INUMSA ithe yaqhuba nenkomfa emva kokufaka isicelo sokubhena. Amalungu aye azinika uphumaphele asentshona koloni nasekuruleni besithi ayisikho mthethweni, bathi xa kungoku bahlanjululwe. Bathi okunye ukubenze bashiye phansi kukuba befuna lenkomfa ithathe izindululo zokuphanda inkampani yotyalo-mali kaNUMSA. iNUMSA Investment Company. Ezo zindululo ke azikwazanga uba zibe zingavela kwincwadi ezawusetyenziswa kule nkomfa. Esicinga ngoba ke loo nto leyo yenziwa ngabomi eyoba ezi zindululo zingafakwa pha, ngoba ezi zindululo zibhentsisa ngakumbi urhwaphilizo oluvelayo kule NUMSA Investment Company. INUMSA ithi ijaji iphanzile ukutolika umgaqo-siseko wayo. Batsho besithi amalungu abonakalise ukuzungula ichele ngokumemelela uphando-mali ngeli lixa lenkomfa. And they're asking for that, and we have no issue with that. They're asking for that simply because they believe, and they've started a propaganda towards this conference, because they believe that there must be something wrong. But we don't think it's even genuine that they believe there's something wrong. INUMSA isamile kwelithi iinkokheli zayo zizokuhlala de baxoze yonke imiphini yokubhena. Thule Joka, kwiindaba ze-SABC, ndise-ICC eKapa.